Cordial saludo, compañeros del mundo educativo, continuando con la semiología cardiovascular, auscultación cardíaca normal. Entonces, lo primero que vamos a mencionar son unos datos introductorios de la auscultación, comenzando por los focos de auscultación. Entonces, los focos de auscultación básicamente son los focos de la base y los focos de la punta. Los focos de la base son el foco pulmonar, el foco aórtico, y los de la punta son el tricuspideo y el foco mitral. Vamos a mirar entonces cada uno de los focos. Aquí tenemos el pulmonar, segundo espacio intercostal izquierdo para esternal izquierdo, foco aórtico primario, segundo espacio intercostal derecho para esternal derecho, y los focos de la punta. Entonces tenemos básicamente el mitral, quinto espacio intercostal izquierdo para esternal, el medio clavicular, y el foco tricuspideo más o menos en el cuarto espacio, en una intermedia entre ese espacio, línea paraesternal izquierda, y el apéndice sifoides. Muy bien. Vamos entonces a continuar con las generalidades de la auscultación, de la introducción de la auscultación. Entonces continuamos con lo que son la semiotecnia, comenzando por características del fonendoscopio, algunas líneas de comprensión, el ambiente y las posiciones al auscultar. Comencemos entonces con las partes del fonendoscopio. Tenemos que el fonendoscopio tiene un armazón metálico, unas olivas, auriculares, el tubos de hule, que son esta parte, y los receptores. Y tenemos, nuevamente repasando, los focos y los receptores, que son la campana y el diafragma. Las indicaciones para el paciente deben ser indicaciones claras cuando lo vamos a auscultar, cuando se desea que altere la manera de respirar, que aumente la profundidad de la respiración, que realice una expiración forzada, que realice maniobras de valsalva. Todo eso lo tenemos que explicar muy bien al paciente para que el fenómeno auscultatorio sea mucho mejor. El ambiente, ojalá un ambiente tranquilo, silencioso, aunque a veces es bien difícil tener esas características para una buena auscultación, pero eso hay que tenerlo en cuenta. Y las posiciones, tenemos una posición estándar que es prácticamente un decúbito supino, decúbito dorsal con cabeza apoyada en una pequeña almohada. Eso pues es la posición que más utilizamos, pero también nos interesa algunas maniobras que aumentan los soplos. Por ejemplo, la maniobra de Sully, que es la maniobra aórtica, donde le pedimos al paciente que se incline hacia adelante para escuchar sobre todo los soplos, por ejemplo, de la insuficiencia aórtica. Es mucho mejor si lo oímos en eso. Y el otro es la maniobra de Pachón, es una maniobra de cúbito lateral izquierdo, especialmente cuando queremos palpar la punta y auscultar sobre todo los soplos mitrales diastólicos, que son los soplos más difíciles a veces de oír. Muy bien. Entonces vamos a entrar a los ruidos cardíacos, la característica general de cada ruido cardíaco. Tenemos que el primer ruido cardíaco es un ruido R1, llamamos baja tonalidad, es grave, es sordo, es prolongado, coincide con la contracción ventricular, o sea, con el momento de la sístole, y básicamente se explica por el cierre de las válvulas atrioventriculares. Vamos a escuchar ese ruido. Percibámoslo. Obviamente allí estamos oyendo también el segundo ruido cardíaco, pero oyen muy bien, sobre todo en el foco mitral,
ese segundo el primer ruido. El segundo ruido es el corto, tonalidad alta más que el R1, ocasionado por el cierre sigmoideo pulmonar, más audible en focos de la base. Básicamente es cierre de las válvulas atrioventriculares. Vamos a escucharlo. Casi desdoblado, como lo oyen ustedes ahí. Vamos a oír los dos ruidos cardíacos en ambos focos, en todos los focos, perdón. Entonces empecemos por el foco mitral para que agudicemos el oído. Perfecto. En el foco tricuspideo. Recuerden esta onomatopeya: tum, tumta, tumta, tumta. El tum, tum es el primer ruido cardíaco. Oímos muy bien en el foco aórtico el segundo ruido. Segundo ruido en foco pulmonar. Muy bien, nos quedarían entonces el R3 y el R4, que puedo hacer un comentario grande, en donde decimos que el ruido R3 se produce al parecer por una entrada de sangre en el momento de la diástole, el llenado rápido ventricular. La primera fase de la diástole ventricular puede ocasionar ruido. Les quiero decir que en condiciones normales este ruido no se debe oír. Este ruido no se debe oír. En algunos pacientes muy delgados, pacientes muy jóvenes que no tengan ningún signo de falla cardíaca, porque recuerden que prácticamente un R3 está hablando de un signo de sufrimiento ventricular, o sea que en general uno puede considerar el R3 como patológico. El R4 se produce por la contracción atrial en la tercera fase de la diástole, o sea que es presistólico. También se puede oír en población muy delgada, muy joven, muy atlética, ¿sí? Pero como les digo, observar, auscultar un R3 y un R4 puede ser anormal. Lo otro que les quiero contar es que en condiciones normales los ruidos cardíacos pueden estar desdoblados, tanto el primer ruido cardíaco como el segundo ruido cardíaco. Lo típico es que en inspiración profunda la eyección ventricular, sobre todo el ventrículo derecho, se prolongue y esa inspiración desdoble el segundo ruido, sobre todo en foco pulmonar, y lo que vimos es un tum tra, tum tra, tum tra, pero en el momento de la inspiración obviamente se desdobla. Pero es también muy frecuente encontrar desdoblamientos de los dos ruidos. Recuerde que el cierre de las válvulas mitral y tricuspidea y sigmoidea generalmente es relativamente sincrónico, o sea, la diferencia es poca, pero en algunos pacientes por condiciones fisiológicas que pueden ser normales, los dos ruidos pueden estar incluso desdoblados. Uno puede oír un trum tra, trum tra, trum tra, trum tra. Es decir, el fenómeno de desdoblamiento, que lo vamos a ver después que veamos los ruidos anormales, es un fenómeno que se puede considerar de no mucha importancia hemodinámica y de patología.